lo fa mo le ana le hei e mato. Amatu talo le nei tai au mafutaina I mato le I le nei sau ni ngā wā matai. I lo sua fa Yesu o le mga anga tuai. Amen. Talaina ro ia I tatu sauni ka I o launga I se uku mai le salamu to. Ro nga ngai I whamanua tu ia Iowa. O mea umafo I ututonu ia tea I whamanu I rona sua whapaia. Ro nga ngai I whamanua tu ia Iowa. Au fo ina I ngamus mea tasi o ana mea lofa. O le whamanga loina wa mea lea lau malama. O le whamanga loina o mai a tō uma. O le whaolaina mai lo ola ai le tūna mau. O le whaapaleina o le alofa ma le alofa mutu vale. O le mani ai lo manawe me le lei. O le whaafouina lo tau le lea, whapeo le aeto. E le reira tua? E taimi unga? God is good? All the time. All the time. God is good. Ia, talo atu mnaganga whaanalo pa ia tato e kalesia, au whasauni lo whingalo malo nei roto. Ia mana ia lava ia rau liwa I tu tawawale ma rau tu tamtau patalofa ia ma e whai ia manuia le sapati. Ia manatu le nei tae au o sapati pa ia ave so tato saminga mau e ave ia rau whatauwa e whai masuke o mahu lo manei e tui ofo na tuai ia le au le whatarofa, pa ia male manu le tatou ai ngai kalesia masaki ai. Lo sunga I le tatai le tatou maruenga mai whatua, sunga I tō ina mautou ainga, sunga I ti apono I ona vaenga lua ai mesa o tō ainga, ai mesa o le pa ia male manu tatou ai ngai kalesia I ona tōwhinga I fia. Pa marofa tai ia le whamanosi mai fo I le nei sapati, e ui lama fo I se lolo wā o tau, ma le manu lua o tatou iai, ai le mawhai ai ona tua o tātou whiwhatai I le tātou tua o nono nā lofu marona ngan lei ai mese o mea le lei uma wa ia whai mo rau tūsoi fua ai mese fua o le mahua le yola ia e fia ia le ranga e whatalofa atu I tamama tina le tātou aina e kalesia ia ai mese I aru mwhanau I ia le lei a wau o tātou maua fo ia le nei mawtanga matumu fie tatonu tau ki a nei a tai au sa abatu ai ia le ranga o le whatalofa ia ai ua o mai fo I le nei tu la taua o le tātou mawtanga fia le ranga e toi ofo ina atu ia le au whatalofa I le tinai a tinei a mesi o le nofo aru o tātou mafuta I le tātou manmanu I manu o nei ia le li ia au a oaina I loilu masautalo le a tātou mau le nei mawtanga matango fie ia o le talo fo era wainga e kalesia o a fufuanga whatatia mo o le tinanga a mesi le ainga alo whangia le atua I a fufuanga uma ia e toi whatalofa atu fo I leo so ia mutia wharatua manofo alo o fia lava ia loto managaga ia waia ia la auto sumai matalo au mai le sapati ma le sapati mai eita tununga e taufi o le ale toi tapu esea o lua ia au atasi tato I luma o le sikapanga le atua fia le nganga e whatalofa atu manuia sapati pa malo le soifu maua pe ngata le so se tasi o tato aina e kalesia to a tato to e whenoi le tarau ia hana mai le sui o le komiti ma le tato o tarau ia le o tato mau le maftanga mata o fie pe ngata le tarau ia rola whengai fo ma mai o tino I lava yaso ia ai peitai ua awa tu ia au o le alofa le atua ma nona whamarolonga I o tato mau I fo le maftanga mata o fie ia le ngata I leo sia o fo sia popo nia e ui lava sa tato le mafuta mai aso o tona ai ia le o to fa fo sia le maro si tino ia pa ia tato ainga e kalesia o le taro manu ia tele lo fa fo anga ai meso lo tapu inga I le ni sapati ave lo fa ta va ai fa masui o le sunga ta ma le mano le e kalesia ia o te fa ta rofa ma fa fe lo ia tu tato tofi I le ni sapati ia no sunga to ina le afionga ia masoi o tusi a ai le tua e molia ia lana fina ngalo a wafo le fa fo anga a le nuko le tu le nei tai au no sunga to ina
o le talo rau e kalesia, tau ina i a mana e whingano le atua, a o whaafonga na tapu ai, i le nuku le atua i le ni tae au, anuia na taonga. E ngā tau lea, ia manuia fo i le tapu e inga, le whiunga whetua, i a mesio no whaaro i le nei sāpati, pa ia tato e kalesia, ia manuia rau tapu e inga. Just before we finish off, our youth, young people, we always remember to acknowledge your presence here today. Thank God for His loving kindness, that we have this opportunity to come together and worship Him. Our prayer that today will be a Sabbath of blessing, not only for you, but for each and every one of us here in our church this morning. Ia, whaari ia na tātou whilewhia, e ana i tātou tūtu la i whaatasi, ma o tātou sulaina le rofa mareanga leo le atua, e ana i vi inga o runga tātou ie, a mataina i le tātou sa minga o le nā unga whaatai. Yeah.
fia matau sanga fia o matau o le o matau tinta ulu mai le le asu ma le tu la pafu ia tu le inga ma patai tu le matau tama awasa e le tu uai matau matau te patai lo fio o na lo ma lo ang le i ona ma sui fuara o e ka le sia me o matau ma le asu ai meso le sa pati pai tawina o matau langa ile ni tai au le tua matau te o mai tofu matau ma veko tofu matau ma meo no apa ina ia le alanga man mafofo a matau te toi su fai mai i luma tofu o lo sa taru matau te atu o luma ia te ona e soso ani mai e li ia matau taru le ni tai au ia lo wang le lei a mese o lo famalo lo e so se tasi o lo ai le kalesia o lo fea mai mamai mati ngā utino a meso le nisu e fuanga o nisi foi wana ngona ia le ti ngā a mese o le vai i le whaleanga a toto whanau lo fiu whamo le ia e anga le lei ia whapeo na pa i atu i o awa le ngā toto tasi umalawa le ngā te ilea o le i fonga ma le tapu e walo luku le tai au ia whapeo na i o whamo ia le ngā toto umalawa le tai au ngā toto tuina atu whapto i o goma ia e sunga e toina na wawona o e tusi awai e whasoaina i alo whingano mo na luku le ni tai a whamoe mone ro fiu ia tautu roina o mua ia au wafo i ia whafunganga ma tapu e ngai luku le tuku le ni tai au o so matu sema so matu whale tonu i o tato wafa mo mone ia e whamawama i e whamangano a matu te wha au lo fifa mo mone ia e taria o matu i fōna le ni tai au matu tano le wha mo mone ia e whamamia mai matu tapu e la mese o matu watara Pata Yesu. Amen. O te marawina mai ngana whanaro su me te aponu, ia taimi nei e su mai matana au mai, ia wafu i le ngā pui na matatu tokanga na suwai, pata. Ina ia whapea ona e whamangia ai I o mātou ai ngā taito tas. Lea ua tu ina atu I huma o la whio a wale manuia o la maruenga. Whamanuia e lau e kalesia sa tau awina nei tauranga. Whama ala mātou lo suafa Yesu. Amen. O te whataro whare tātou kalesia I mei tai au. Abia sahabat. Apilo ia tunai o tina matua ia na pai ranga mai Samoa malor maranga mafuia. Lor fulau. Ia tapi apilo ia foi na ia tātou o mai masan. Ia leo asia tātou le nei sahabat. O le tei tāua lea ele o au se whainaunga o ele a whaawina. Ele o Li no fai la uma fa ina o se tangata fo ile a o nei le tua e alla ile mana pia le ai taro fa fo isu ma tatu tai tai ia ma tua me so la no le o maua ia e fa so ai na fio pa ia le tua nei tai au ora o amatata to si na taro la titi ia ona tato fa so ai le na fio pa ia le tua no me no le tua lo ma to mai o ile lagi ua tulai leo o na ua na o se fuefu lo o le ele.
E whasoeina no whina ngalo e ala ina o fionga. Talo lea ina o fio whaamimole. Whaoina no lātu whaalomo. Ina iong whai o na mātu tōfu sia. Ini whaapenga. Whaamanga o le nei sapati. Ina iong whai o na mātu fōi fia. Ma mātu maua whaamanga i tele mai na o fio. Whaamanga ina o e kale sia. Ilo sua whai su ori ma wala awo tuwa. Amen. Oce prepara le atu fatai ni suba ile ina sa apaluar sumba aku ya amole fakilo ina mata mufi dia ya ko mafan rai ku ya ini ya ole marmu ape yo fakilo ina ya mafan rai tino tama ya ole tato au ele tu se viu eu ele viu ele vai fazer ai ute manatu olea o ele tato tu se fatau uma se tato fatau mas tato tu se fatau leva e Ole tusi lea sa whaungai na pea wale lua mai aso taluai. Ole tātu le sona, au manatu. E toe au mai e oto ma toe vai iri. Ia ua se whi au ole nei sapati. Ole tātu o tū le nā wainunga. Ole manatu au tū le nā. Se ni tātu whaitau mai, le tātu natu o tū. O e au mai whapena. E si maparangi o le mere ari. O e au mai whapena. E ere mau i mātai o e nosu warwhai o sumo le wika. O le nei, ia o tō atu e whai no o mamaso. Ma papatiso atu i le suafa le tamā, le alo ma le rampaia. Awa o mai le tae au le nei le au tūria. O e au mai whapena. O ie o e mai whapena. E leo sa whatu nunga le whai atu. A e whonga mai o le wala au rea le atua mo i tātou i le tae au le nei. O e au mai. O e au mai. E tele o teimi. Ua ngalo i a tātou. O lo tātou wala au ina i to tono le ngaluenga le atua. O lea. O lo tātou o e li au mai tangata. Au mai whawharoko. Ai pe ua o ngalo i tātou o tātou malawia. Una iangi lea o le natu le tae au le nei. O lea o kon tātou whaitauina le tala lea. O lea e nā le ono fo i ukui o le tātou tusi whaitau. A uma le ono lea e o tātou māna olo fo. Ia e lawa maina o sa. O le manatu au tū le nā. O walawina tātou o e au mai whapena. O te manatua le toi ina au sa mua. I drive up to the main road, but on the other side, o lai tū mai ei le tamalo, o le tamalo lai tū marana toko, ma le tuspa ia, and the big rat, ma le soro. O la lai si atu lo rima e whātaro o le whaumaro le toina. Au wai atu, o savali mai. Savali mai a le toina o
kau fai aku pole ale. Ai benu mai tonu le to o toi. No tau fai tau tala atu le toi na. Ai le ia se le o le toi. O ke leo iloa. He's Bill. Ai ya ele fan tau tala mumu. Wo so mai lo pole hoi le. O le o ke o sound kong we forces himself inside my car. E o whatu tamaro, o whete e whia ni tamaro. Whanea ia masika. O mea ia nasa matamaro, o na tō tō, matus pa ia, mane solo e whaua wai. His mouth is wide open, and whaua and the saliva, you know, dripping down. I gotta look at him and ela nea taile brento rea sa lea leo kea wai I whaua tō. O kilo kuka ni, o ke ate meo pasi, no more pass running at that time. So, ona o whatu ura toi. O wheke whia hangi, e kata koe, ngā re pauare men, e ka pena. O latu noa, we drive down the road and then I stop in front of this shop. Kawa e try to find someone to understand this man. Oh, where are you? Then we move on, we carry on driving. Ngalo wai ngale o ko le pio nga o ko mai o ko papel papel. It's getting far away from Ilemero to Fiat. We know what fa ka ma se ma ko sa mo da. E roto te sina fiare ule vai tene. Wala fasi ko sing war boy, baba mo vai tene. Penso, mo pa ke len meu sa war boy. War fasi mo kasi ar ko ngalo fa pera la fa ku ro vai va ki ai eu. Awa ko ro fale na fi ar to ina. Fale na tu si ai yo siona. O pe mo mala o ia mo to e Lama no multa. Au mai fa pena. Au mai fa pena. O le tātou tusi whaitau le nā, tai au le nei. Tātou o tātou tusi whaitau. E tu e pauare o tō maratala nā. Stai mi o luma. Whai mai le whakatalanga lusu maralua. O ia I pete saita. O na lātou au mai leo le tau waso I a teia. O le nuku leo pete saita. E leo se nu whaapau le ifo tupua. But o le nu e le talitonu I le atua. It's just lack of faith. I le nu leo patisaita. E piwa o tātou. O le tātou te iloa le atua. Ai le o atua toa le tātou whātua tu. O le nu lea. O le nu o le ri leo. O Filipo, Petero, Pantelea. E o meira o lea. O le nu foi lea. E au ta whātua o Kalileia. I le vainga lea. I le tu mātu. O le nuku foi lea. Na tō fia e Yesu au soko e fitu se fumu. Tō tēnā kia tatu. E oe, e speed up le tala inga I le area atore. O le nuku le na o lea fu e nofo ai le tau aso lea la tātou tala noa e. O le whamai lea ua. O le nuku lea. A tātou whaitau I le, mi whāli si au mau na wami. Whamautu e le tala le na whai atu o le nuku. E le whiawhia iai Yesu. O le whapunga rea Yesu na whai le nuku lea. Si tātou whaitau whātasi. O le nuku e le taritonu I mābenga ma mea e whai Yesu. E le whiwhia mai Yesu le nuku lea. A o le nuku lea. O le ai le tā waso lea. O na whai mai lea ua watu le tā waso lea la wali lea. Ai whai mai u whai atu le au so ia Yesu. Yesu, se
pai ane ia i tama lea, i ta waso lea. Ai whai mai ia le whamtalanga le nei. Ua tamu Yesu i ona lima. O le manatu o le au soko. Yesu, o mātou loa oe o le atua, just pai ai, just touch him and he will be all right. But Yesu it's not a quick fix. Lai manao la o le quick fix. Ia pai atua o nā le, hi o lo lea. But Yesu te lelo na mamufa. Ua tamu Yesu le lima, mai tau mai. A whai e pai a Yesu, what's tau na hi o taimi lea. Pa na ua Yesu le lima, ma tai mai le tangata lea. Ma ame tua lea ai. Ai sea, e le manao ni Yesu, e whai ni wāmenga i e tuai tilo mai le nu lea. Ai ame lo i tua lea ai. I le whai upu le nā e, tato whai tau, tui fo tato atus whai tau whamu. Whai pulus mara tau whamu. Ua ave Yesu i tua o le ai. Ona sili o Yesu. O mana whai. O i le e lua wa venga similar miracle na whai Yesu i le vaenga lea. O le whao ngā o le whea nunga e whai i le mata. Ona ame lea whai mai ua whe sili Yesu i na o uma na whai wha ngā runga mōmua. E ne nefu. Every disease has symptoms. O so se wha mai lava, e ai o na mafuanga, e ai o na aunga. E pei o le mumu, o le maisela, o le toto maurunga. Ma le, kama le tātele, le mawai tātu i diabetes. O mana tua e lua leo le tangata nā mi whaima. Wa ula anu tangata e fuoro na suka. Ona utau ni nefu le vai. Matau lia kako ue mai suka. Ama mo lana na suka. E nge nefu no vai. Ai ama mo lunga vai na suka. Wa ki lenga ni nefu. Mena pala tu jante fo mai sili mai nor fo mai. Who's got the high blood sugar in your family? Oh, my dad is a sugar. My mom is sugar. My little sister, she's a sugar. Doctor says, what about you? Oh, I'm a brown sugar. Ai va pena le wingo le paile. O le paile le tango fa Yesu e fo. O no le ne fu le vai o tangata le. But ai le winga na lai na fa atu Yesu le tangata le. Man. How you feel? Wow, le le tawa. Are you seeing anything? A family tala o tangata le. I see movements like walking trees. Ole vai ngani. O I tonu ana au mai ai e Yesu le awali. E fa no fo I se tilo e ui o lai ma futa mai Yesu, pa o lai ne nefu. Ole mena, Jesus can heal anybody from the distance. Pe pai ai, pe fai atu ai, e hi o lapa. Ai wau mai e Yesu I e fai ma whaataita ingai lau so. Just because you with me. Ona auto ilo ai lewa. Pa le ai. E lei tai ato malamalama I le tangata le nei. Nā lai na fai e Yesu le bāwenga mōmua. Whaani nefu. Na whaani nefu e Yesu le wa ai le tangata nei. E ave ai le ne I whi au. Amen? O
O le tele le ngā taimi o le tātou o laka le le. Ua tau ma whai mā rosi le ti apolo e whane nefu solo mea. O le o tātou vai ai le tātou la vai ka le sia o le nefu. Ua o tai tai e tāpe solo e whai lava le mea le fia ia le tangata rato. A wai le o tia. O tātou. Le nefu wha solo atoa tua ia ma tātou. O na o mea lai amata mai. Wa umala ona fa e le limo Yesu a au Yesu I lumo le tangata le. Ona fai mai lo le Yesu wala vai. Ona fai mai le tangata le wa te pai mo fai atu Yesu. Ah, Jesus, I can see clearly now. Wa vai. Wa manino la vai. O le mea le nai mana o Yesu ia te oe matato umai aso. Just because we come to the church every Sabbath, ona kilia ai le o le tātou vai. No, e le manino. Sei vangana, fai mai Yesu. O le whaatua tua. E mafu ai, ona manino ai vai. Alam sawan. Amen. Ile fai umala bole. Ole ona toe fai ele ori. Ai sambo no fumo. Ona fai atu le Yesu. Le o ia te ia. Ilona fo ia lona ai na o fape atu. Aua e te alu wane. Aua fo e te taua I se tasi. Ile si tusi o te fia wha ngai na le tai au le nei. O le mātai o le hima. O lo ia I le tala, I le tangata fo e tau asu. O ia le tau asu, e ngungu, to e whai pē. Rono winga. E ngungu, to e whai pē e le whai. Pa mai le whamatala ngai, na whanau mai na wale tangata lea. E ngungu a to e whai pē. Ona ua ulu iai le angata. E was what? The Spirit goes in him. Ona fai mai lea. O taimi unga e tamo fai e le tama o le tangata le nei. E tama lea. E tongi lafi. Mana e tongi lafi ma ave le mo le vai ina ia oti ai. E tai e le mo fai. Mo foi mai Yesu ma la ulia na o lunga mo mai vai ai dia ma mo se. Foi mai loila. Foi atu lo Yesu I la ulia o mai. O la li se me la into pisa. Ai si lunga le lima o le toe ina foi mai. Yesu. Na o mai lo o tali yo o so. Ai le ma fai ona la to fa malo loina. Ke lo foi ka Yesu. Le ko fix se fu le na tu le Yesu. Na kamo ku le ni. Pa Yesu il matai o tala na il matai oi. Yesu o to fa na le fa tu. Au mai le tangata ia te. O na o le au mai ia le fa malo lo Yesu. O na pese lo le. A fe mai le fai mai na uma meia. O na o lo le o ri I le fai. O na la tu mai Yesu. O ta Yesu. O na ri. Yesu. Ai se ana ma tu le mo fai ai na fa malo mo le tangata le. A fe mai le tala Yesu. E li fa pe a ko ka ko fa ka sima. Ba ona to mo fai ai le fai men. O mana watu ia te o tu le pure fa malo lo ai ma. Ai nai lack of faith. It's just lack of faith. When was the last time you see a crippled man sound to or a blind man or sound to see matai tai mai? O si tinale o mani. E ma se no wai la wheelchair. Wai fuli sali. Ai o le wala au na ona iai tātou o mau o le taimine. O tātou whiriwhiri po ia o mai.
Ata to vai atu tamate tupu fōri ngai pe ama meo. Ona whewhewhele o tātou. Tau te refi a maia. Nilo i o tātou manatu. O lai fia ola lea. Wa tātou wa ai i tangata e mamai. Wa tātou whapeifu. I ma whainga ere langa. Wa whenua whaarukoro ore kuri e reo. E mara mari spai pe la o mare i But there is a way. E ai le au alai mo whai ai na mara malama le tangata tu. So se mai ia. E ai ni lona fufu. O lona fufu o fufu. O le whaatu. O le upone tu. O le o tātou i ai nei si ui. O whai ngā mea le ngā. O le amatanga ala mo le ka le sia le nei sa mama nei le matamata. Whaaru o i whiau. Ai wāru ua. Ua amata o na whele le tala le leia le tu. O whaali lava le. Le mai haro tangata. O whaali lava le mara malamo le tangata. Ia se iau e na matua blur a kua le mea. Nea nā le na whai e Yesu i tawa so. E o mai ai le whaataitai ngai a tātou. A whai e lau manino la tātou ai. Suere fuala. Suere fuala au e imu koe ki lia e se ina e o lea. Koe lemo ne e suku. Koe e mea leo e ia pitu. Ai whapena le o langa leo o tātou nei. E le whai ngō whiero tātou ola ne nefu. Am tala noa atu nei ia. If I speak English and no one understands, ele makwale mapare mai mawa, e ke gofo mai fuala I mai mokai. But if I can speak both languages perfectly, then everybody be happy. Lezen it. But for now, we are very inept. Yeah. I said, to bite the kiapo. It is so for you, she take me fun and therefore my way telling you all my to me. Yes. It they are like for you tire. Fun and therefore and tiapo, what you lay down. It is so like something for fire. Una line and if you're going to wild the poke out. Ai o le tātou whia mena. O i le whiwhia mena o lamo. Ai o se mea tā ua i le aso le nei. O le whala au sili o na tāua. O le upo le tu. O I e lupo le nei e tātou suka. O le tātou wātua I ngā mai e tātou. E te ai fo I le nefu o tātou mawhawhau. E le nā mata I le nefu wā mana mone. E ne nefu foi mana mawhawhau rātou. E o taringa. A wā e le no ngā se mea. O lai foi ne nefu lau wharo. O mea umai o le tino. Ua sau whai e le ti apo. I longa mālosi atoa. O na o tātai. E ina le. E o whai pese e. Na ani mai o mai wha. O tatu e. Tatu la. Ia e o tātou whiau rina o le nei sapa. E mea kāpuna e sona apa waua. I alai ni nefu. Alai ni nefu tātou. Ia ni whakmia e tua I le tai sea. Ia o le tātou pese whai o le tātou aunga ia o le a ina i whanau.
and see, come receive, come and live forever. Life everlasting, strength for today. Taste the living water and never thirst again. So up and up, love away. Follow me, level out, so up and up away. So I Lord touch on my tie, emoji noa it's Leola, if I'm about Ole malosi etuma sofa ilevayola mautino aile tsoitsepa itua. Life everlasting, strength for today. Taste the living water and never thirst again. He said, come just as you are. He said, come, you'll see and receive. He said, come and live forever. So I ilota tomatai emautinoa There's a next door neighbor. Masandia na rule. Faumali fa kailishi. Just make ala le taya o la sawi. Ele fauma ia na faata. Ai fauma le faata next door neighbor. Well, Masan Salo, the next door neighbor, wonder what's wrong with his mirror. Because every morning he went to next door from the head. No, all the somebody by the next door, they see a keep it. For me, I will not to fata, when I look at me at the mirror, I'm very beautiful man. But then I look at my mirror, man, so dirty and rough. When I saw all the tinale in the father, he fa si dol bere tu ile. Ai la tu mali fu finge kilo ile. Na o meu apo hare be leve o ngai o le dust like pipi like the nefu ile le fa ata le toina. So he can't see clearly his face. But because of his mirror is so dirty, he needs to clean it up. Wa ata le fe fine ma fa tu la tamani. Ko e fa ka valea. I feel like hey, sleepy or no. I don't do like more that too. That's right. The two of us tell you from the one. My affair will lay some party there. My distant tone for it. Tell it time me found the deaf while my to I and Apollo. If me found a tone, me by violent. I might have to tell any year on my toe for you in Tangata, Malusia to I might have to tell fire in a mercy in the Yomato South from I, the fat boy, lucky my little life. From Manuel Calicia, from Real Lato, from
Famangalo le li e so matu se mas farito ilo sua fa Yesu ole mabara tu.